Саламланӑ хисеплӗ телекуравҫӑсем, эфирта Канаш Ен ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Ирина Константинова. Ҫӗртме уйӑхӗн вунтӑваттӑмӗшӗнче Владимир Степанов медицина ӗҫченӗсен кунне халалласа иртнӗ уява хутшӑнчӗ. Канаш районӗнче пурӗпе сывлӑх сыхлав юхӑмӗнче ултҫӗре яхӑн ӗҫчен тӑрӑшаҫ. Уяв программи Урожай стадионра иртрӗ. Дорогие наши медицинские работники, от всей души, от себя, от районной администрации поздравляю вас с профессиональным праздником. Мы слышим теплые отзывы от наших пациентов, какое к ним трепетное отношение. Также необходимо отметить, несмотря на существующий дефицит кадров, приток молодых кадров осуществляется. Молодая дружная команда показывает уже достойные успехи в спорте. Поэтому с праздником вас! Сохраняйте, вы лечите других, сохраняйте свое здоровье, хорошего настроения. Шурӑ халатлӑ ҫынсем тесе эпир ытарӑн сывлӑх сыхлавӗнче тӑрӑшакансене калатпӑр. Паянхи уявра Канаш енре тӑрӑшакан ӗҫченсене саламлама йышлӑ хӑнасем ҫывхарса килчӗҫ. Тӗп больницӑн тӗп тухтӑрӗ Сергей Шерне медицинӑра ӑнсӑртран лекнӗ ҫынсем ҫук тесе палӑртрӗ, ӗҫ тӗллевӗсене те палӑртса каларӗ. Со времен Гиппократа врачевание души и тела занимались только избранные. В медицине простых и случайных людей не бывает. Это те люди, которые гуманны, добросердечны, милосердны, которые всегда с душой относятся к пациентам. Скоро мы должны войти в новое инфекционное отделение. На этот год запланировано завершение капитального ремонта хирургического корпуса П-образного, стоматологического отделения, Дальнесормовской врачебной амбулатории и Среднекибельской врачебной амбулатории. И строится в этом году 4 ФАПа. Благодаря непосредственному участию и поддержке такое количество ФАПов, как никогда, 4 строится в этом году. Хочется при всех выразить слова благодарности Владимиру Николаевичу за поддержку и внимание, что этот проект строительства 4 ФАПов в этом году осуществляется. Ӗҫри тӑрӑшулӑхшӑн тата медицина юхӑмне парӑнса ӗҫленӗшӗн 12 ӗҫчен район администрацийӗн Почет грамотисене тивӗҫрӗҫ. Патшалӑх Канашӗн депутачӗ Виталий Иванов калас сӑмахӗнче тухтӑрсен пысӑк яваплӑхне палӑртса хӑварчӗ тата тав хучӗсемпе чысларӗ. Награждается Яковлева Любовь Анатольевна, врач общей практики, семейный врач Среднетатмышской врачебной амбулатории. Ӗҫе чуна парса ӗҫлекен анчах хӑйпе хӑй килӗшӳллӗ пурӑнать, палӑртаҫҫӗ ӗҫченсем. Халӗ чылайӑшӗн ҫитӗнӗвӗсене Раҫҫей Федерацийӗн Сывлӑх сыхлав министерстви шайӗнче те палӑртма вӑхӑт. Тата вунӑ хастара сцена ҫине йыхравларӗҫ. 2018-мӗш ҫулталӑк тӑршшӗпе Чӑваш Республикинче Народное призвание обществӑлла акци иртнӗ. Унпа килӗшӳллӗн ҫӗр медицина ӗҫченӗн хисепне палӑртнӑ. Вӗсенчен виҫҫӗшӗ вара Канаш районӗн маттурӗсем. Хирурги уйрӑмне ертсе пыракан Варгиз Ямалеева республика шайӗнче иртнӗ уявра чысланӑ пулсан, Руслан Бахалов хирурга тата Удалова Елена медицина сестрине паян фарфор кӳлеписем парса савӑнтарнӑ. Уяв каҫӗ эстрада ҫӑлтӑрӗсен концерчӗпе тӑсӑлчӗ. Канаш ен кӑларӑм валли Ирина Константинова, Вениамин Григорьев, Павел Павлов. Германи ҫӗршывӗнче ҫарта тӑнӑ салтаксем ҫак кунсенче хӑйсен уявне паллӑ турӗҫ. 1945 ҫулта вӑрҫӑ пӗтнӗ хыҫҫӑн Совет Союзӗн паттӑрӗсене йӗркене пӑхса тӑма Германинче хӑварнӑ. Ҫакӑн хыҫҫӑн пысӑк истори те пуҫланнӑ. ГСВГ салтакӗсем Анат Сурӑм ялӗнче ятарлӑ стела уҫрӗҫ. Канаш районӗн ҫар комиссарӗ Юрий Барышов та 1984 ҫулта Германине лекнӗ. Ҫарта тӑнӑ ҫулсем асра лайӑх енчен ҫеҫ юлнӑ тесе пӗлтерет Юрий Витальевич. Только в памяти осталось все хорошее. Отношение немцев к нам, советским солдатам, было идеальное. На блюдечках выносили нам бутербродики, ягоды, пепси-колы, жвачки. Но хотел бы пожелать мирного неба всем нам, чтобы никогда будущее поколение не знало, что слово «война». 25 ҫул каялла Германи ҫӗршывӗнчен совет салтакӗсем тӗппипех тухнӑ. ГСВГ ветеранӗсем ҫак уява яланах аса илӳсемпе ирттереҫҫӗ. Чикӗре тӑма ҫӑмӑл пулман, ҫапах та кашни салтак тивӗҫлӗ службӑна ирттернӗ. Очень приятно видеть патриотов, настоящих людей, которые 25 лет назад группа войск советской армии, дислоцирующаяся в Германии, была выведена с территории в Российскую Федерацию уже. И во время службы в рядах советской армии они с доблестью выполняли долг на территории Германии. Палӑртнӑ ҫар ушкӑнӗ ятне 50 ҫул хушшинче темиҫе хут та улӑштарнӑ. Унӑн историйӗ пысӑк. Группа была создана директивой командования, изданной 29 мая 1945 года, и приступила к исполнению своих обязанностей в 24 часа 24.00 10 июня 1945 года. Хочу пожелать всем здоровья, счастья, благополучия и всего-всего хорошего. Канаш районӗнчен нумайӑшӗ ГСВГ ушкӑнӗнче ҫарта тӑнӑ. Палӑк уҫни Кӑшнаруй ял тӑрӑхӗ валли те, пӗтӗм район валли те пысӑк пулӑм. Ҫак ӗҫре ал хунӑ ветерансене хисеп хучӗсемпе чысларӗҫ, медальсемпе хавхалантарчӗҫ. Олеся Григорьева, Вениамин Григорьев, Павел Павлов, Анат Сурӑм. Ҫак кунсенче 50 ытла Чӑваш Республикин ветерансен йышне кӗрекен маттур Канаш енне ҫывхарса ҫитрӗҫ. Хуласемпе районсен ветерансен канашӗсен председателӗсем ӗҫлӗ ҫул ҫӳреве тухрӗҫ. Пӗрремӗш чарӑну Канаш районне кӗрекен Анат Сурӑм ялӗнче пулчӗ. Аваллӑха манмасӑр малашлӑха утатпӑр. Ветерансен умӗнче паян пысӑк тӗллевсем. Ҫитес ҫул Аслӑ Ҫӗнтерӳ 75 ҫул ҫывхарнине халалласа ирттермелли ӗҫсемсӗр пуҫне туса ирттернисене кӑтартса та пама вӑхӑт ҫитрӗ. Кӑшнаруй ял тӑрӑхӗн ертӳҫи Владимир Максимов асӑну палӑкӗсене, ҫӗнетнӗ вырӑнсене курса кӑтартрӗ. Вӗсенчен нумайӑшне халӑх инициативлӑхӗпе тума пултарнӑ. Кӗҫтюк Кольцов поэт-фронтовик кил-ҫуртӗнче паян музей. Хӑнасене экспонатсемпе паллаштарса фронтовикӑн «Йытта йытлӑ вилӗм» сӑввипе паллаштарнӑ. Ӑна Кӗҫтюк Кольцов вӑрҫӑн иккӗмӗш кунӗнче ҫырнӑ. Хаяррӑн, ҫиллӗн ҫӗкленет, ваклама тухатпӑр татӑк-татӑк ҫӗр ҫинчи чи ирсӗр ҫӗлене. Авалтан пырать йӑламӑр ҫакӑ, йытта, йытӑ вилӗмӗ кӗтет, фашистсен ылханлӑ, юнлӑ чапӗ ӳпресен ӗмрийӗ пек пӗтет. Ӑнлантӑр, советсен ҫӗршывӗ униче хапхийӗ мар иккен. Эп вилсессӗн, тухӗ манӑн ывӑл, ойкачи ӳксессӗн сарпике. Кӗрт-титтин хуртланнӑ ҫӗрне ҫарӗ сӗтӗрсе тухаймӗ ӳт-тирне. Тантӑрсем, хаюлӑн та пӗр харӑс, халь утар-ха ҫапӑҫу хирне. Музейӑн обществӑлла канашӗн пайташӗ Римма Семенова кӗнекесемпе те, куравӑшсемпе те паллаштарчӗ. Горем вспомним своим. Это нужно не мертвым, это надо живым. Музей нужен не мертвым, не ему теперь, он не нуждается. Его имя, его труд увековечено. В 1962 году посмертно его приняли в члены Союза писателей Советского Союза. Это очень важно. Вӑрҫӑпа патриотизм темине ӗҫчешсем Сител ялӗнче те тӑсрӗҫ. Нумай ҫул иртмен ӗнтӗ, кунта хӑйӗн вырӑнне «Град» ракетлӑ система тупнӑ. Ӑна ҫак тӑрӑхри пӗрремӗш ракетчика Дмитрий Матвеева халалланӑ. Мемориал умӗнче ветерансен хорӗн ансамблӗ юрӑсем шӑрантарчӗ. Кунтах маттурсене ӗҫри хастарлӑхшӑн тав хучӗсемпе чысланӑ. Тепӗр уйрӑмӗнче ветерансен вырӑнти канашӗсен председателӗсем Канаш районӗн администрацийӗнче ҫавра сӗтел тавра пухӑнса канашларӗҫ. Ҫавра ҫул ҫывхарнӑ тапхӑр тӗлне туса ирттермелли ӗҫсем чӑнласах та нумай. 104 населенных пункта, у нас 118 памятников, посвященных победе в этой войне. 6 можно назвать, наверное, демилитаризованной техники, которая стоит на постаментах. 6 таких моментов у нас есть в разных сельских поселениях. Но эта работа продолжается, так как, наверное, все мы знаем, что не будет этого будущего, если мы не будем помнить о прошлом. Сегодня слова благодарности, вот я, пользуясь случаем, хочу, наверное, отметить работу серебряных волонтеров Канашского района. Очень сильную работу они ведут и в патриотическом направлении. Имею два героя. Это Антонов, Петров, Антон Петрович, уроженец села Очаксы. Он действующий генерал. Очень немного генералов из нашей республики стали героем Советского Союза. А второй герой Советского Союза – это Иванов Анатолий Александрович, уроженец деревни Высоковки. То есть мы чтим их подвиг. Очень сильная Помощь в воспитании патриотического, наверное, воспитания нашего поколения оказывает наш герой России, генерал-лейтенант Гаврилов Николай Федорович. Пултарулӑхпа тӑрӑшулӑхӑн ҫулӗсем ҫук. Ҫавӑнпа та паян аслӑ ҫулхи ентешсене чысланӑ. Позвольте мне вручить благодарственное письмо Акулине Яковлевне, которой исполнилось 95 лет. Живите, ничего не унывайте. Нынче только я была, и в саду работала, сажала, все, все, все. А сейчас в саду у меня цветы. Целые улицы цветы в саду. Вот такие букеты. Паянхи кун та питӗ ӗҫлет, паян кунта ҫурран килчӗ. Машинпа янӑ та кирлӗ мар ҫурран килеп тет. Спасибо вам большое. Дай Бог вам жить, тӑпрана жевать. Владимир Стеклова та паян хут купӑс парса чысланӑ. Патриотизм туйӑмне ачасене парнелес тӗлӗшпе те ҫынсем аван ӗҫлеҫ. Хӑшӗ-пӗри альбом хатӗрлесе кӑларать, теприсем брошюрӑсем хатӗрлеҫ. Паян вара пӗрле пухӑнса ҫынсем тухӑҫлӑ сӗнӳсем те пачӗҫ. Канаш ен кӑларӑм валли Ирина Константинова, Елена Владцева, Павел Павлов. Канаш районӗнче ача-пӑча вылянине пула икӗ пушар сиксе тухнӑ. Ҫакна кура 15-мӗш номерлӗ пушар ушкӑнӗн ӗҫченӗсем Вӑтапуҫри шкул ачисемпе хӑрушсӑрлӑх темипе калаҫу ирттерчӗҫ. Инкек тухсан мӗн тумалла е вӑл ан тухтӑр тесен епле ӗҫсене туса ирттермелле? Кун пирки пирӗн корреспондент Олеся Григорьева тӗплӗнрех пӗлтерӗ. Кӑвайт ҫулӑмсӑр, паллах, пурнӑҫ иртмест. Ҫапах та асӑрхануллӑ пулни паянхи кунччен никама та чӑрмантарман. Аслисен пӗчӗккисене вӗрентсе пымалла. Темиҫе ҫул каялла Вӑтапуҫӗнче те пушарта икӗ ачан пурнӑҫӗ татӑлнӑ. К сожалению, у нас был случай уже на территории Чувашской республики, в Новочебоксарске, где двое детей также скончались на пожаре. Шкул ачисем тимлӗн итлесе ларчӗҫ, унтан вара хӑйсем мӗн пӗлнине кӑтартрӗҫ. Просто невелички маленькие спички, только трогать спички не имей привычки. Если гости к вам пришли или навестил вас друг, перед тем, как с ними играть, не забудьте выключить утюг. Ачасем сценкӑра пурнӑҫри пекех лару-тӑрӑва сӑнарларӗҫ. Вӗрентекенсем пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫамрӑксем спектакль те лартаҫҫӗ, ҫав вӑхӑтрах пушар хӑрушсӑрлӑхӗн йӗркине тимлеҫҫӗ. Олеся Григорьева, Вениамин Григорьев, Павел Павлов, Вӑтапуҫ. Юлашки ҫулсенче Канаш районӗнче культура вучахӗсене ҫӗнӗ сӑн-сӑпат кӗртес тӗлӗшпе ҫӗнетӳ ӗҫӗсем аван иртӗҫ. Паянхи кун тӗлне Атнаш, Маяк, Юнтапа культура ҫурчӗсенче ремонт ӗҫӗсем иртӗҫ. Кӑҫал Шелтем ялӗнче вара пачах та ҫӗнӗ ҫурт хӑпартаҫ. Шӑхасан культура керменӗ кӗркунне тӗлне алӑкӗсене те уҫса ярӗ. Унӑн ӗҫӗсемпе Елена Чернова культура министрӗн ҫумӗ ҫитсе паллашрӗ. Шӑхасан салинче Гагарин урамӗнче 25-мӗш номерлӗ ҫурта ҫак ҫулталӑкра хута яраҫ. Нумай ҫул культура ӗҫченӗсем ҫакна чӑтӑмсӑррӑн кӗтни тӳрре тухатех. Строительство ӗҫӗ епле пынине район администрацийӗ тимлесех тӑрать. Паян вара подряд организацийӗн ертӳҫипе культура министерствин ӗҫченӗсем те тӗл пулса калаҫрӗҫ. Виҫҫӗр лармалли вырӑнлӑ икӗ хутлӑ культура керменӗн проектне 2016 ҫулта тунӑ. Ҫавӑнпа хӑш-пӗр укҫа хывнӑ тӑкаксен хакӗ ӳснӗ. Ҫавӑнпа ӗҫе чармасӑрах хушма пулӑшу хывмалла. Районӑн культура уйрӑмӗн ертӳҫи Вероника Павлова хушма 8 миллион тенкӗ кирлине палӑртрӗ. Министерство ӗҫченӗсем хушма пулӑшу кӳрессин ҫул-йӗрне палӑртса та хучӗҫ. Ку тӗлӗшпе чӑрмавсем пулмалла маррине пӗлтерчӗҫ. Канаш ен кӑларӑм валли Ирина Константинова, Вениамин Григорьев, Павел Павлов. Хисеплӗ телеграфҫӑсем, ҫакӑнпа пирӗн уйӑрнӑ кӑларӑм вӑхӑчӗ вӗҫленсе пычӗ. Эпир сирӗнпе сывпуллашатпӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.